Mga kabrigada, ginupdan na namon team. Ang Brigada News FM Tacloban, Tatay tikad to OCD, ngan sugad man ang tag-iya hiton RoRo para magkamayad ang pagstorya, ngan masadal once and for all. Oo, didi partner na sitel, hamay Maritime Police Tacloban City Office. Didi hamay Merkado Publiko. Dito nag-aragto bang ano, an OCD, an Barko, no, Okay. nagmamanis ang barko Okay. din itong roble, ngan han kapulisan. Yun. Dito gin settle partner. Yun. And Oo. finally, natagan na bayad. Yun. Tatay, mahuman ang danyos nga din nga iya kitang. So, nagkaayos na gihapon, ngan panginabuhi na outro. No, tatay, mahuman nga mabaydan na, no? Ang nagbayad actually is ang tag-iyahan RoRo vessel. Yes, Mga partner. kabrigada. Pero, gusto natin i-remind, no, aton mga mangirisda, no? Kung baga kamo in may ada dida mga kitang or ano pa man nga mga fishing gear, equipment, somewhere anibong area, bisan na dahito itong ligid, bawal po kasi dyan na yan. Oo, gibabawal ito partner. Babawal pala, no? Kay aragian manggod yang barko dida. Siring pa man kakulopan baga paliwanag partner hen kanimang Fara Laraga, no? Ito ang manager ng Roble nga itong dila talaga area partner, bawal itong pangisdaan bisan ng mga pulis. Ang maritime police na siring bawal itong niya pangisdaan kay may panahon kasi so kanang paliwanag ni Kuya Bonifacio nga ang barko ko no gumusan buya. Kay kung magusog itong balod, hangin, talagang may tendency nga nagawas sa buya. Iton barko. Para makapagmanebran maupay. Kung nanunumdum ka mo gapon mga kabrigada, last time na interview nato dan Saturday nga di kan Tatay Boning. May boya man nga gisusunod pero gumawas daw kuno ini nga RoRo. Yun ang paliwanag mga kabrigada, no? By that times talaga labi na kung makusog iton hangin. Yes. So talaga may tendency nga diri talaga masusunod ini nga pagtaga boya kung ano timo pagsusud-sugon. Magawas man ta ito ya. That is why ito nga mga area dida, anibong area o hirani ito dida nga mga ginaagian nito na aton mga vessels, mga RoRo vessels, bawal po ang mangisda dyan. Para ito mga namamati naton nga mga pangisda. But despite no, hini nga baga insidente bawal man, pero natagal lagi hapon no, nakakarawat kabaraydan Tatay Boning, Tatay Bonifacio, para handanyos nga nahimo nga din iya kitang. So after more than a week, nga baga wari pagpapakabuhi, wari pakabalik, tungod man nga narubay niya iya baga ginggagamit pangisda ay makakapagsimula na ulit. Ayun. Mga kabrigada. Oo, nga pasalamat kita no partner iton maupay gapon magpag-accommodate iton OCD through ito ni Regional Director kan Lord Byron Torrecarion. Pag-accommodate aton, pag-aksyon dayon na naton gin aro nga hangyo ano para ma-aksyonan ni nga problema ni Tatay Boning nga of course iton pamuno ang gihapon iton Maritime Police Office pagtuhay nga di gihapon iton management iton Roble pinay kan Ma'am Fara Laraga no iton manager for Tacloban iton Roble. Ayun, so damo salamat. Magkadilain nga mga ahensya nga sugad ba mga individual na nakipag-cooperate